Tuhan bilang demikian, kamu dan aku adalah biji matanya Tuhan. Dengar baik kamu yang sedang direndahkan sama manusia. Dengar baik kamu yang sedang ditinggalkan sama manusia. Dengar baik kamu yang sedang mengalami merasa rendah diri, minder. Dengar baik kamu yang sedang dipermalukan oleh dunia. Alkitab saya bilang kamu dan aku adalah biji matanya Tuhan. Allah akan membuat segala sesuatu yang menyerang miliknya sebagai serangan terhadap dirinya. Alkitab bilang kamu anak, dia bapa. Emang kamu kira Tuhan akan diam? Kamu yang pengen jahat sama anak, Tuhan dengar baik. Emang kamu kira Tuhan akan diam? Emang kamu kira